Fiersa Besari adalah seorang penulis kelahiran Bandung. Selain sebagai seorang penulis, juga merupakan seorang pemusik. Ia berhasil membuat sebuah studio musik komersil di tahun 2009. Sementara karya tulis pertamanya, yang dibukukan berjudul Garis Waktu, yang merupakan rangkuman dari beberapa tulisannya sejak tahun 2012 hingga 2016. Sedangkan, Konspirasi Alam Semesta, merupakan judul dari albumnya di tahun 2015, yang kemudian dikombinasikan dengan naskah sehingga menjadi sebuah buku pada tahun 2017. Sebelum menyimak kata-kata bijak tentang cinta Fiersa Besari, bagi yang belum klik subscribe-nya silahkan klik dan klik juga loncengnya. Terima kasih bagi yang sudah klik, mari kita simak kata-kata bijak tentang cinta Fiersa Besari. Jatuh hati tidak pernah bisa memilih. Tuhan memilihkan. Kita hanyalah korban. Kecewa adalah konsekuensi, bahagia adalah bonus. Bukankah hidup ini sebetulnya mudah? Jika rindu, datangi. Jika tidak senang, ungkapkan. Jika cemburu, tekankan. Jika lapar, makan. Jika mulas, buang air. Jika salah, betulkan. Jika suka, nyatakan. Jika sayang, tunjukkan. Manusianya yang seringkali mempersulit segala sesuatu. Ego mencegah seseorang mengucap, aku membutuhkanmu. Jika saatnya tiba, sedih akan menjadi tawa, perih akan menjadi cerita, kenangan akan menjadi guru, rindu akan menjadi temu, kau dan aku akan menjadi kita. Beberapa rindu memang harus sembunyi-sembunyi. Bukan untuk disampaikan, hanya untuk dikirimkan lewat doa. Aku tidak tahu di mana ujung perjalanan ini, aku tidak bisa menjanjikan apapun. Tapi, selama aku mampu, mimpi-mimpi kita adalah prioritas. Pada waktunya, dunia hanya perlu tahu kalau kita hebat. Kebahagiaan tidak membutuhkan penilaian orang lain. Aku, biarlah seperti bumi. Menopang meski diinjak, memberi meski dihujani, diam meski dipanasi. Sampai kau sadar, jika aku hancur, kau juga. Tangannya menjadi pengganti tanganku untuk menuntunmu, pundaknya menjadi pengganti pundakku untukmu bersandar. Biarlah gemercik gerimis, carik senja, secangkir teh, dan bait lagu menjadi penggantimu. Dulu kita selalu mengucap kata sayang di penghujung malam. Kini, kita tidak lebih dari dua orang asing, yang merindukan masa lalu secara diam-diam. Aku diam, bukan berarti tak memperhatikan. Aku tidak tahu cara membencimu dengan baik dan benar, seperti kau tidak tahu, cara menyayangiku dengan baik dan benar. Cinta bukan melepas, tapi merelakan. Bukan memaksa, tapi memperjuangkan. Bukan menyerah, tapi mengikhlaskan. Bukan merantai, tapi memberi sayap. Ketika kau melakukan usaha mendekati cita-citamu, di waktu yang bersamaan, cita-citamu juga sedang mendekatimu. Alam semesta bekerja seperti itu. Jika mereka bertanya padaku, apakah aku menyesal? Jawabanku adalah tidak. Berhasil ataupun gagal, aku bangga hidup di atas keputusan yang kubuat sendiri. Terkadang, pertemuan dan perpisahan terjadi terlalu cepat. Namun kenangan dan perasaan tinggal terlalu lama. Seseorang yang tepat, tak selalu datang tepat waktu. Kadang ia datang setelah kau lelah disakiti, oleh seseorang yang tidak tahu cara menghargaimu. Dalam realitas kita berdua, hanyalah dua orang yang berlari. Aku sibuk mengejarmu, kau sibuk menghindariku. Oh, tenang. Aku tidak lelah. Justru, aku menikmati prosesnya. Perasaan laksana hujan, tak pernah datang dengan maksud yang jahat. Keadaan dan waktulah, yang membuat kita membenci kedatangannya. Tidak ada yang abadi, baik bahagia maupun luka. Suatu saat, kita akan tiba di titik menertawakan rasa yang dulu sakit, atau menangisi rasa yang dulu indah. Ketika kesetiaan menjadi barang mahal. Ketika kata maaf terlalu sulit untuk diucap. Ego siapa yang sedang kita beri makan? Aku mengalah. Aku mengalah karena aku percaya, kalau kau memang untukku, sejauh apapun kakimu membawamu lari, jalan yang kau tempuh, hanya akan membawamu kembali padaku. Beberapa rasa memang harus dibiarkan menjadi rahasia. Bukan untuk diutarakan, hanya untuk disyukuri keberadaannya. Pada sebuah garis waktu yang merangkak maju, akan ada saatnya kau bertemu dengan satu orang, yang mengubah hidupmu untuk selamanya. Kemudian satu orang tersebut, akan menjadi bagian terbesar dalam agendamu. Dan hatimu takkan memberikan pilihan apapun, kecuali jatuh cinta, biarpun logika terus berkata bahwa, risiko dari jatuh cinta adalah terjerembab di dasar nestapa.
Aku ingin kau rindukan, aku ingin kau kejar, aku ingin kau buatkan puisi. Lalu, aku akan bertingkah tak peduli, agar kau tahu rasanya jadi aku. Akan tiba saatnya, kita temukan alasan paling tepat untuk berjuang. Jika telah tiba, genggam erat. Sesuatu yang istimewa takkan datang dua kali. Beberapa orang berhenti menyapa, bukan karena perasaannya berhenti, melainkan karena telah mencapai titik kesadaran untuk berhenti disakiti. Jika tidak bisa menghapus seseorang dari ingatanmu, mungkin memang ia digariskan untuk ada di sana. Sudahlah, manusia akan melupa pada saatnya. Takkan mulia kau menunggu permintaan maaf. Takkan hina kau meminta maaf terlebih dahulu. Untuk apa memajang foto kita berdua? Cita-citaku, ingin fotomu ada di buku nikahku. Menyayangimu sangatlah mudah, aku bisa melakukannya berulang kali, tanpa pernah bosan. Yang sulit itu cara menunjukkannya. Usia, jarak, waktu, dan kelas sosial, hanyalah angka bagi dua orang yang saling memperjuangkan satu sama lain. Tidak perlu takut. Tunjukkan saja warna-warnimu yang sesungguhnya. Bahkan, lukisan terbaik sedunia pun mempunyai pembenci dan pengkritik. Menaruh hati di atas ketidakpastian sikap, sama saja dengan menaruh tangan di tangan seseorang yang sama sekali tidak ingin menggenggam. Sahabat mencarimu ketika yang lain mencacimu. Mereka merangkulmu ketika yang lain memukulmu. Karena sesungguhnya, yang lebih menyakitkan dari melepaskan sesuatu, adalah berpegangan pada sesuatu yang menyakitimu secara perlahan. Sadarlah, bahwa Tuhan mengujimu, karena Dia percaya dirimu lebih kuat dari yang kau duga. Bangkit. Hidup takkan menunggu. Biarlah, apa kabar, menjadi pengganti, aku rindu, jaga dirimu baik-baik, menjadi pengganti, aku sayang kamu. Lagi-lagi imajinasi menertawakanku, karena selalu berhasil menemuimu. Cukup kita yang tahu. Untuk apa mengucapkan happy anniversary setiap bulan? Aku ingin menjadi seseorang yang bisa bersamamu tahunan, bukan bulanan. Untuk apa menulis namamu di bio? Apa belum cukup namamu dalam setiap doaku pada Tuhan? Karena sebuah kebahagiaan tidak perlu dipamerkan kepada dunia. Lambat laun ku sadari, beberapa rindu memang harus sembunyi-sembunyi, bukan untuk disampaikan, hanya untuk dikirimkan lewat doa. Beberapa orang tinggal dalam hidupmu, agar kau menghargai kenangan. Beberapa orang tinggal dalam kenangan, agar kau menghargai hidupmu. Jika panas, keringkan lukamu. Jika hujan, nikmati rindu. Jika gelap, biarkan harapan menuntunmu. Mentari akan selalu terbit, juga senyumanmu. Aku tidak mahir mengejar, tapi aku tahu cara menunggumu. Hidup adalah serangkaian kebetulan. Kebetulan adalah takdir yang menyamar. Perjuangkan sebelum pergi. Di dunia paralel, keadaannya akan jauh berbeda. Walau begitu, kau tahu aku akan tetap menjadi orang yang sama, yang merindukanmu dengan sederhana, mengejarmu dengan wajar, menyayangimu dengan luar biasa, dan menyakitimu dengan mustahil. Beberapa penyair sibuk bersembunyi di balik senja, hujan, gemintang, ufuk, gunung, pantai, jingga, lembayung, kopi, renjana, juga berbagai kata romantis lainnya, untuk kemudian lupa pada fakta, bahwa dunia sedang tidak baik-baik saja. Hingga akhirnya kata-kata hanyalah hiasan semata. Aku tidak mahir melawak, tapi aku tahu cara membuatmu bahagia. Hal yang paling menyebalkan dari petualangan, adalah, sekali kau terkena racunnya, kau akan kecanduan. Kau akan mencari cara untuk kembali berkelana, meski harus menumpang mobil, tidur mengemper. Dan ketika kau tiba di destinasi impianmu, kau tahu semua, pengorbanan itu sepadan. Tidak perlu pelit ilmu. Semua orang bisa memegang gitar yang sama, tidak semuanya akan memainkan lagu yang sama. Mencopas tulisan idolamu, tanpa mencantumkan namanya, itu bukan bentuk rasa kagum. Itu bentuk ingin menyerupai, gagal, lalu memakai jalan pintas, agar dibilang keren oleh orang lain. Tidak perlu bersama selamanya. Selamanya terlalu lama. Seumur hidup saja. Untukku, itu sudah lebih dari cukup. Aku tidak mahir berkata-kata, tapi aku tahu cara mendoakanmu. Dan aku hilang, bukan berarti tak ingin dicari. Tak perlu repot-repot menyamakan diri dengan orang lain. Kau diciptakan untuk menjadi unik. Sudah terlalu banyak orang yang sama seperti kebanyakan orang. Biarlah yang terluka menikmati waktunya. Biarlah yang bahagia lupa bahwa kelak mereka akan kembali terluka.
Dan di sela-sela itu semua, bersyukurlah. Aku tidak mahir memberi saran, tapi aku tahu cara mendengarkanmu. Tidak semua yang bersandar, berlabuh. Tidak semua yang singgah, betah.